komentator, Pa', tellat bâjâna. Apa bhâi mangkadhi bi' rapa, sang-resem. Ayo, Pa', arèya narè', Pa', engko' tellat bâjâna, Pa'. Bâ' arèya tèdung kamaleman. Ah, memang kadhi la. Toman. Ayo, Pa', arèya tellat, Pa', engko', Pa', bâjâna, Pa'. Bâ' nyèngghâ, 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 mangkadhi bi'. Ayo, Pa', Pa', itu apa ini? A few inches later. Lagghu sèng cerrah. Pertama kali kaulâ asakola. Meskipun kaulâ tellat maso' ka kellas. Atè bhunga bisa akennalan sareng kanca anyar sè anama David. Meskipun soghi, tapè atèna kako. Tapè kaulâ tettep bhunga. Insyaallah, pada suatu arè, David bisa aobâ. Keesokan arè. Bapakku kawin lagi. Mbak. Ibuku seorang diri. Keterusan, Mbak. Jadilah aku begini. Mata gelapku bernyanyi. Di mana uang, di mana lapar, di mana nasi, aku mencari kehidupan. Mbak, minta uangnya, Mbak. Eh, rezeki ngoda, menta-menta. Nggak apa-apa, Mbak, masih aku, Mbak. Mbak. Ya, ada, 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 wes, tolong. Impor, Mbak. Warna tinta di tubuhku. Ya, apa boleh, wis, ya? Anak jalanan, jadilah aku pikiran orang. Duh, akadhi David. Udah. Iyâ, toh. Kok ngèdhing dâri tatangghâ, dong, yâ? Kacèna kita nama Fadil, kenal? Fadil siapa? Fadil anak SMA, Jo. Oh, Fadil tatangghâ tuh. Kita nanti sè anak SMA, sè. Yâ, Fadil kacèna itu juga anak SMA, Jo. Sè anak Riwandi, tatangghâ, Jo. Ada apa-apa, ada ibu. Fadil bâri' padâ kèya. Ya Allah, berarti betul. Iyâ, nè, itu bener apa polè, Cong, mon namanya bâjâ. Jhâ' nangis, deh. Jhâ' nangis. Kemarin engkau masih ada di sini, bersamaku menikmati rasa ini. Berharap semua takkan pernah berakhir bersamamu, bersamamu. Kemarin dunia terlihat sangat indah. Dalang pèlo'. Acil, lu lagi ngapain? Aku sedang menggambar nih. Gambar apa?